Tuchun cu CEC Mino Sunday si i thawhlawm nan thawhmi vialte zong kha CEC ramchung mino hna rianṭuannak ah a kal dingmi si caah lungfiang huaha lo punghman thawi thawhmi a cenet lomi nan um ahcun pumhchuah pa ah van chia ṭhan te u ti zong kha nawlchap kan duh hna. Kan mino pawl nih timhtuah ning ṭha tuk tuzing kha an mino caan hman si kha ka philh hoi le sut he zei he khan hong ral mi hna kha kan dong la tuchun hi hlan um hnga aw an thluak hman hnga lo ka ti. Pum thok lai te khan anmah caan hman si ka van thei timhtuahnak ṭha tein hi tluk rian tam lio zongah nan van kan tawlrel piak le kan mino hna hruaitu hna nan dihlak cungah kan i lawm. Program kan ngeihmi te upatnak te nan kan hman piak ca zongah kan lung a hmui khun ti kha hika hmun in van chim ṭhan ka van duhmi si. Hmai zarh zarh nolh cu COVID-19 in atu karlak vialte chungah voikhatnak khualeng chuak in khual kan tlawn si lai caah hika khua in kan van i thawh in hika khua kan phak hlan chung paoh kha UCCC aiawh in khualtlawngmi Pathian sunparnak langhter awk caah a kal dingmi kan si caah timhtuahnak ngei tein rak um cio tiah zaangfah kan nawl hna. Cun pin lei ah hlasaktu zan ah an van in thiah hna lai i hlasa ding paohpaoh kha cu duet nan si ah trio nan si ah form zoh buin hlasak ngah lai lo. Ka bai hat khawh ko cang la a ti bak mi lawng kha vai nan thiah hna la. Macun nan thiahmi hna nih khan ka bai hat hrimhrim la timi lungput he nan tim la. Zeicahtiah khualtlawn tik i zoh bu form ken bu hlasak kha cu si lo tein Pathian caah Pathian sunpar le ngannak caah tiah nan caan rak kan pek piak hram u ti kha nan pastor aiawh le Khrihfabu member dihlak aiawh in zaangfah kan nawl hna kan mino pawl. Program a detail zong hmaizar ah tlamtling tein rak kan thanh teu law a rak ummi inn hngak pawl zong nih kan fale Bawipa nih hmannak hna hnga thlacamnak in i bawm hna usih timi kha sawm chih ka van in duh fawn hna. Tutun hi Bible ca kan theih lengmangmi Matthai thawngṭha dal nga caang 14nak Elijah nun hmangin mi hi thawngṭha hi tuchun ah chim kai tim. Matthai thawngṭha dal nga caang 14nak Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an thlakmi an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khu bal lo. Mei vannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i a ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i a ummi nan Pathian kha an thangṭhat lai. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pathian kha an thangṭhat lai. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak u seh. Amen. Voikhat cu company kanmah bantuk warehouse loin luhchuahnak tampi, cawlcanghnak tampi, din einak tampi a ṭuanmi nu Khrihfa ṭha ngaimi nu nih an pastor pa hung len i pastor pa ka rian hi ṭha, ka lahkhah zong ṭha, a rian zong fawi, asinatein kai ṭhial hau, rian nang ka kawl hau tiah a rak chimh. Ruang dah na rian ṭha na lahkhah zong ṭha ko mi kai ṭhial hau na ti tiah a ti i ka rian ṭha, ka lahkhah ṭha, ka rian zong fawi, asinain ka pawngkam ummi minung hna pawl he a celh in ka celh ti hna lo ti. Ziah na celh hna lo zeitindah an in ti? Keimah hi cu zeitipi cun an ka ti lo nain party an tuah peng, an ding pah an ei pah bun rian an ṭuan peng. Cuticun mui lak ah khin darkness mui lakpi rian ṭuanmi hi kai lo le cucaah cun ka taksa le ka thlarau le ka nunnak nih a celh ti lo i zamtak ka lung ah a chuak ko cang tiah a ti le pastor pa nih a lehmi cu Bawi Jesuh Khrih nih nannih cu vulei ceunak na si nan si tiah a kan ti le amah zumtu cu vulei ceunak nan si a kan ti tikah nang na ceunak hi khoika hlan na van tiah a hal. silo eh a celh celh ding khi dawh cu an si lo cu amah biahalmi kha let lo khan a zai dingmi kha a zai lengmang le pastor pa nih a zai khawh khan na ceunak cu khoika dah na van tiah a hal ṭhan lengmang. A chim ṭhan ve le chim ding kha ngei peng. Chim khawh peng ve. Pastor pa nih a nolh peng mi cu khoika dah na ceunak na van ti lengmang cu si ko. Mi muihnak kha cu a hmuh tuk khawh natein amah ceunak kha khoika dah a van timi cu voi tam tuk hal a let duh bak lo le a ruang cu zei ruang dah si cu a ceunak khoika tein dah ka van ve timi kha a rak i ruah bal mi hrimhrim si lo le mi muihnak lawng te kha rak hmuh peng mi kha cu Khrihfa nu nun ah cun a lang ti kha catial thiamtu pakhat pa nih a tial. Tuchun caan ah hin nangmah le nangmah khai zoh keimah khai zoh u silaw a ceunak a ngeimi kan sinak khi a chim awk ai hngal ve cio lo mi khi tampi kan um lai sihmanhsehlaw Khrih nih amah a zultu paohpaoh cu vulei ceunak nan si tiah a kan ti. Atu kan chan hi a mui bak a chia bak tinak lei chim ah hin cun chim cawk lo bak a si ko. Zan zan zong thawngṭha kan theih kan pawng kan kam ah zeitluk dah muihnak a um. Kan Laitlang ah kan Kawlram ah zeitluk dah muihnak a um. 1960 lio in Ne Win nih a kan uk i Ne Win chan cu ai pe ai pe i sau cem a kan uktu pa Socialist Party na kan hruaitu pa si le a ṭhawng a cak ve ko kan ti i a thi ciammam le kan hna ngam ning hi Ne Win thi cu zeitluk dah sunlawi hnga kan ti le ruak thlahtu pariat bak an si kha. Cutluk a bawimi pa cu a thi le ruak thlahtu bak hi minung pariat an si. Ee, misual pa thi cang muihnak vialte ceu cang la kan van ti ciammam le amah nak sual deuh deuh nih an van chan an van chan sawmawng te hna kha nan van i chinchiah ti hna maw? An van chan la an sual chin lengmang an sual chin lengmang a donghnak ah atu hi Min Aung Hlaing tangah cun kan van um ve i cu Min Aung Hlaing nih cun ral i tuk i let a hmioh cangmi meithal a thlir i puan rang a langhtermi cu ral le ral hmanh i thah phung si lo tiah vawlei cungah vawleipi nih zulhmi a si lio ah hin ral tuk zong si lomi a daihnak tein ramthlennak ca rianṭuanmi minung pasal ai a hrin thlai hna. A sual ning hi Kawlram a muih ning hi khuaruahhar khi si. Cu mui lak ahcun kan rampi zong um. Hika American ram zong hi a muih ning hi USC cu a ṭhatnak cu kan chim ahcun chim cawk lo si ve bu ah American passport in Middle East i rianṭuan ahcun American ka si ti hmanh chim ngam lo caan tluk in huatu hi American ram he a ngei cang. A ruang cu kanmah pitu lu ṭhu ruang si loin sipuayi tama le naingan yi tama pawl ruangah khan American ram hi huatu tampi a ngei. Mino hna nih hi vawlei cung i an duh bikmi hi Pathian si ti loin minthan le lar le taksa duh cuainak lawng tein a um tikah nu le nu sualnak pa le pa sualnak vialte cu a karh i cozah zong nih khumh an pek. Atu ah abortion zong mah le state nawl cio si cang seh tiah kharnak nawl an van pek hna i state tam nawn ah kharnak zong an van thawk tikah minung tampi an buai, sibawi tampi an rian a piu i a ṭha ko mi hi Pathian duhmi si tinak nakin a ṭhalo ti buai a duhmi an tam chin lengmang nak ram kha si. I nihin ni chun caan ah muihnak chungah kan um kan ti nakin mihi kan chan hi chan chia si tiah hlaphuahtu nih an phuah lengmang le kanmah chan nakin a chia deuhmi hi Pathian thimmi miphun chungah Bawi Jesuh Khrih a chuah hlan kum 900 in a rak i thawk cang. Cucu Israel ram a dirtu cu David siangpahrang pa si le Israel nih ram kan ngei, uknak, ṭhanak, pennak kan ngei an ti cu David siangpahrang pa chan bak in ai thawk i David siangpahrang pa chan chung hi cu ral tuk in a khat rih nain a fapa Solomon chan chung hi an ram a dai. An rum, vulei pumpuluk siangpahrang vialte le miphun vialte hawikom ah a ser dih hna. Khatalei kam ah hawikom ser tikah an minung lawng si lo an biaknak tete zong cu tampi Israel ram ah a lut ve. Sihmanhsehlaw Solomon a thih tiang hi dai tein Israel mi a uk hna. A thi ciammam le Israel cu Solomon a thih bak in ṭhen hnih ai ṭhen. Chaklei ah Israel tiah an i au i Israel miphun an um. Thlanglei ah Judah tiah an i au le Israel le Judah tiah an au le Israel miphun i an khualipi cu Samaria si i Judah miphun i an khualipi cu Jerusalem a si. Kha atu bak nan ngeih atu bak nan van philh ngam mu. Samaria khualipi zei? Kha nan vai vuan colh ko cu he. Samaria cu zei yang khualipi? Judah yang khualipi cu Jerusalem. An i huat ri ning hi Samaria mi pawl nih cun Pathian an biak duh zongah khoika va bia hna seh te tlang cungah va bia hna seh Jerusalem ah rak bia hna hlah seh ti si. An i tlawn ah hin nikhat kal te sa ko mi hi an i hrial le Samaria hrial duh han Judah mi nih nili nikhat kal hna nili nan hel. Cuka zawn te cu Bawi Jesuh Khrih nih hrial lo te va kal i Jakob tikhur sakhar ah minu he an va tonnak zong kha cu karlak khua te cu rak si. Kha Samaria i an siangpahrang Solomon fapa a min cu Rehoboam maw Jeroboam? Ha? Bulletin i ṭial piak ko zong ah hin rel lo hrat ahcun a ti ti awk kha ṭha lo cu. Kha van ro van zoh tu. Jeroboam cu khoika i an siangpahrang? Zoh bu zong kan theih ti lo ahcun ti awk bak um ti lo cu. Nehemiah na chuak te la aw. Okay. Israel chaklei north kan ti ko la maw? I an siangpahrang cu ahodah si ti cun Jeroboam a si i thlanglei Judea i an siangpahrang cu chaklei tu kha Rehoboam a si i thlanglei tu kha Jeroboam a si. Samaria lei an siangpahrang zong sualnak a pa kha ro ah ai lak i thlanglei an siangpahrang zong siangpahrang lak i mi thimmi ah ai tel ve mi an si i BC 9 Jesuh Khrih chuah hlan kum 9 le kum 30 lio kum 9 reng lo in siangpahrang a pepe in Rom chan tiang ah hin Israel mi pahlei sarih pahlei riat pahlei kua tluk siangpahrang an i chanmi ah hin siangpahrang ṭha pakhat hmanh an um lo i an ram cu Baal pathian biaknak ram ah Israel mi Jehovah Pathian thimmi cu an i ser. Baal pathian ti cu khi Babylon sal an tannak i an van i phurhmi an va theihmi pathian kha si kaw cu pathian cu duh cuainak a duhmi tlang cung i hlawhhlang nu te hna um zong a timi a thluachuah hrimhrim khi a chia ṭha um ti i biakmi pathian khi si. Cu pathian bia cu na duh ning paoh nung ko. Biaceihtu pathian dang an um lo ti a cawnpiakmi pathian kha an bia i cu lakah a voi sarihnak siangpahrang a simi cu kha phungchimtu kan kan nu le zong nih pastor dangdang zong nih an chim lengmang. Israel siangpahrang vialte lakah the most vicious a chia bikmi siangpahrang amin amin Ahab hman cu Bible bak do ai thler cu aw siangpahrang kuat khatnak a ngan hlei sarih in pakhat khan van rel law van thok law vulei cung Israel mi siangpahrang vialte lakah a chia bikmi cu Ahab siangpahrang leipuai ah leipuai ah a chiat khuntertu a nupi amin ho Jezebel hmai zarh phil ding sako la mu pumlawi hrawnghrang van phil ṭhan ding sako la. Israel siangpahrang a pasarihnak Cu lio i a muih ning a muih ning hi a nupi hi Baal pathian bak a biami si. Amah zong cu cu ahcun a hruai le an ram ah hin an zoh hna an mit au rem lomi paoh he an thah hna. Mi thah lai nawn, mi thil chuh. Jezebel hi nan i chinchiah khawhnak ding ahcun dum chuh hmang nu, khuachia nu. Ho dum dah chuh kha? Naboth dum chuh si lo maw? Amah cu siangpahrang inn ah lo ah sinum he ralkap he a duhmi paoh hi hiti ti a chuak ko na te khan Naboth nih a ngeihmi dum pakhat te a mit thimi khuachia nu kha si. Baal pathian biami Naboth kong cu an kan chimh lengmang kan nolh ti lai lo. Cu hna pahnih chan hi Israel siangpahrang chia bik a si caah hin an ram hi a muih bak i a mui i siangpahrang kuai khatnak a ngan 17 ah phuk tiah khoika hmanh i a kong theih bal lomi a hong chuakmi profet thar um. Cu profet thar a min cu Elijah a si. A min ho? Thang Dawin, please. Ho chan ah? Ahab chan ah a nupi? Zeinu? Kha keimah sakmi si o Bible ah khuachia nu te bak lo keimah sakmi si. Ho zei hmang mi? Dum chuh hmang kha kan philh ti la lo cu makhan cun te. Ahab nupi Jezebel khuachia nu dum chuh hmang. Ho man nih kan phil kho ti la lo. Zahan zan ah inn hmun cuh hmang mi te pawl cu an no lio an sar thi nan thi dih tiah thawngtha kan theih cang kho. Lai lei an huat cemmi cu dum hmun chuh, inn hmun chuh, na i cuh hei ti, cawfa chuh hei ti, rangfa chuh a hmangmi pawl kha ca a ti cu kan i ti lo ai Laimi cu pumpak cun sinate khan thluachuah an hmu bak la lo tiah kan nu le kan pa nih khan kan cawnpiak mi khan si. A cucu siangpahrang nupi Jezebel he a mui hi zei khi dah a va lawh hnga ka ti. A hmanthlak man he a khup in ai khup kho la ka ruat la. A hnar nih ma doh la ma hmur nih ma doh la ma a ha nih dek a doh ko la ti thluk bak khin a kong lam hi ruah hin a um. Cun nu nih cun an pa cu a van thuat ciammam le vawleicung siangpahrang lakah a chia bik an khua cu Baal pathian an bia le duh cuainak in an nun tikah a muih bak i a muih lio caan bak ah hin Elijah bak cu Gilead timi khuate bak in a hung chuak le Ahab hmai bak ah cun ra ko. Siangpahrang Ahab nangmah hi Pathian a thinlung ah hmunhma hi tia te zong na ngeih ti lo caah hin na ram hi kum thum le cheu chung ruah a sur ti lai lo ti bak hong sawh chih cang. An nupi Jezebel nih ho fale na si na ning hngal le hngal loin khoika nan rat zei miphun nan si a cu bia cu zei ruang dah na chim ngam a ti la dah ka ti Sako cu minung cio su kan i ti ning cio khan ti ko la cu Bible ca a dihlak te van ṭial i kha ti in ti dih ah khan cun rel cawk ding si lai lo caah khan mah te khan van i chim pah hau cu a tha an that colh u han ti ding hrawng sinatein profet tuanbia cu a sau tuk tikah an tuanbia khan profet nih cutin ti lai vei nih Samuel nih cutin a rak timi vialte a rak hmaan lengmang ti kha tuanbia um ve tikah Ahab cu Israel miphun Pathian nih thim ve mi a rak i telmi si tikah khan a lung hniar cang a sual hnga ma ti an that colh lo. Kha kan hmaikum Holy Land kan tlawng hna la tiah kan thanh lengmang cang. Tangkai khon u minung pakhat thong thum cio. Pin lei kan va ei mi paoh kha Khrihfabu nih kan in dangh te hna la upa an lungtlin ahcun. Holy Land kan kal la le Israel ram Israel ram kan timi cu thase ram car bak khin si cu. An ca i ṭihnung cemmi cu ruah sur lo hi si. Ruah sur lo ahcun tidin awk um lo, tidin lo cun nun khawh si lo, tidin awk um lo ahcun saṭil an thi dih, thlaici an thi dih, ei awk um lo. A ṭih pa ziar cang. Elijah zong hi a molh hnga maw ka ti. Amah zong cu te nun ve la tuak tu. Bawipa kum thum le cheu cu sau deuh thlakhat tal van ti lo kan i chang cio la hi ti ding khi si cu eh ti la Pathian ti ning bak cun va chim ko la amah zeitin na nun ve hnga tuak tu. Elijah nun chungah hin Pathian khuaruahhar hi voi 16 Bible ca chungah record an ṭial mi um. Cu chungah cun a biapi taktak in fak deuh in a ṭialmi hi Elijah nih cu mangṭam tlun lio ah cun ruah zong a chung a tla la lo ti pinah ruah lawng hmanh si lo dap hrimhrim zong hi nan ram chungah kum thum le cheu chung tla la lo ti cu. Cu chungah cun amah cu te zeitindah nun Tikhur ah vawlei tang i ti um ciami te kha thuk deuhdeuh in an cawh, thuk deuhdeuh in an cawh, an lak an din. Ti le vate vialte hna zong nih ti hna i an duh i ti an dinmi vialte zong kha saram vialte zong tlang tang ah an ṭum i ti a vai khon deuhnak an ṭum nai. Cuticun ti an kawlnak hmun a si. Elijah cu minung si ve, ti duh ve. Nin ni chun caan ah thlacam rami vialte nih nan theih dih. Dothlennak kan tuah kan a tlawm bik Laitlang tal cu a ran khawh chung kan lak lai tiah tu ah thlacam si a si. American in company pakhat kan pa le hruainak thawng an tu hlan an si cang. Company hlanmi cu hriamnam petu, hriamnam cawk khawhnak, hriamnam hmannak tinṭan petu company he kan i tlai cang tu he. Kan GS a simi Reverend Rollin Van Bik nih kan hnu thla India a kalpi cang hna. Meithal pathum an phurh hna. A kah dan zong an chimh hna. Kuan 500 pek i a kah dan thiam lomi cu nanmah le nanmah nih thahnak le ral nih nan thahnak a cang thotho la an ti. Kuan 400 kan in pek hna cun kuan 100 kha kah cawnnak ah nan hman la an ti. Mah company sin i peknak dingah Lai miphun kanmah zong nih thongkul kan thawh ve kan timi zong kha vai tel thluahmah te la tu zong ah a hram thok kan i tel cang. Pastor nih hriamnam cawknak kong ah ṭia ka hot bia si lo nain kan ram dohdalnak kong ka chim bia si. Million 8 atu hi thlennak caah a luan ciami thla thum li chungah American Laimi thong 30 tluk chungin kawl si. Cu ahcun kan bu zakhat cio tho tiah tho mi cu thlacam len si ti lo leiba cawh len ah keimah bak kai thawh lai mu. Kha cu hna pawl nih hriamnam cawk Kawl cozah nih internet in a tlaih khawh lonak ding hmunhma vialte kha an zoh i hriamnam pek dingmi cu tinṭan ṭha te kan pek i awng cangmi pawl an si lai tiah an ti tu hi tinṭan peknak hmun hohmanh zong nih theih lomi a hlei bia duh deuhmi le internet i post hmangmi pawl hrimhrim nih theih lonak ding hmun kha an tuah caah ahohmanh nih kan thei lo. Keimah zong nih ka thei lo. A zultu hna Reverend Rolim Van Bik zong kha a hman ciami form kha an chiahter i kal lai tiah form pakhat an cawkter le cu form lawnglawng cu mah rian he pehtlaimi kha hmanter tluk dirhmun ah khan kan dir. Cu ah ṭih a nung taktak mi thil pakhat tu chun caan ah chimh kan duhmi hna cu nizan zong ei awk ngei lo. Kan ralkap tampi kan timi hna CDF, PDF, F i a dongmi paohpaoh kha cu CDMP nih hriamnam tlaimi paoh khan si le a zeiti ai thok paoh ah khan nan lungre thei hlah u. A min kha tam tuk caah khan F i a dongmi paoh kha cu hriamnam tlaih in ke in tlang au lawng nih a tei ti lo caah hriamnam tlaih in Kawlram pumpuluk i ai dohmi paoh kha force tiah Mirang nih an ti le thazaang hmang in raltuk chan kan phan. Dothlennak tuah ka hin kan Kawlam kan phi lai, ka le lam kan phi lai zeidah ralkap cu helicopter an thlak hna zongah an tlak pah pei an van thlak pah hna kan nawn dih ko hna la cun ti le hman si ahcun te zei facang la kan ei la. Hakha peng vialte, Thantlang peng vialte, Falam peng vialte, var nih a danmi hi talei ummi vialte kha Kankaw lam nih Kankaw karlak i lam nih a kan danmi Zokhua peng vialte Bungzung thok in Hakha tiang karlak i ummi khua vialte Senthang peng vialte zei rawl ha kan ei la ti si cang. Kan fa kan nau vialte ramtang ah an lut khuate rawl an ei. Thlantlang khuachung mi minung thong hra reng lo. Thlantlang peng khuate ah an i ṭhial. Hlan lio i khuate inn 30 kha tu inn 60 inn 70 te hna an i chuah. Farkawn kanmah he ai neh dibik mi Bungkhua in ke in chikkhat hei kalmi keimah zong voi hnih rang in sumdong thil ka phurh piak hna lio voi hnih ka phan. Ma Farkawn khua he anmah khua te cu barawh zate kan va pem hnawh hna. Pastor ca cung bik nih nizan ah ca ṭial. Khualdawmi Lai miphun sapherh te zong khualtlun tikah chumh ding tiah a chiami ar pakhat te zong a chiami miphun khual kan si zongah mi khual khua ah mi inn ah zeidah ka lupi lai zeidah ka lupi lai lo tiah ai ruat cikcek i Thantlang pa meirong to ti zong ka khua sik lo ti tavo vo thirh zongah ai hne miphun Atu ah khua kan kal tikah data khannak kan va tam deuh tikah khuabawi si hna kan duh colh rua. Anmah nak va san deuh hna kan duh colh rua. Inn hmun va chuh hna kan duh deuh colh rua. Kan fa kan nau le pawl um le minung tampi nih F timi raltuknak hmun in chuah an duh. Zei ruangah? An rawl a chia tuk. Facang India ram ah ramri ah kum thum ei in kan miphun dihlak ca kan hlawng lai kan ti. Kan hlawng man hlan ah raltuk ai thok tikah a ken kip lo herh tikah tu hi rawl kuat chom bak in kan u kan nau an um. Elijah dirhmun he nan pehton khawh nak hnga ding ca kan ram he ka van pehton chih. Khua hi a mui ngaingai ko. Cucaah thlacam kan hau, kan kutke kan samh hau. Khoika zawn te khin dah nang na ceu ve? Phayawng nan pakhat te tal khi khoika khin dah na si ve maw, ka si ve maw ti hi kan i cheknak a lam hi ram chung he ram leng he ruah caan a si te kha van telh chih ka duh. Cu lio caan ah cun aw Bawipa nih chim a ngaimi an si si ahcun eh a timi an si si ahcun an rum le rum lo, an sifah le fah lo, an i dawh le dawh lo, an pumrua ṭhat le ṭhat lo a zoh lo. Saram vialte lak i kan huat bikmi, a sa zong kan ei duh lomi, hmuichon selnak zong ah kah kan huam lomi langak ka mi ka mithim mi ka aiawh i biachimtu Elijah rawl petu dingah nangmah kan thim ti ko cu teh. Langak bak thim ko cu. Pathian nih Elijah rawl petu dingah UCC kan thim hna la van ti ding khi siseh law saṭal ten thil van hruk law kan thim hna la ti khin keimah ka thim min la ti ai ruat mi zong kan tam ngai men ko la aw. Kei ca ka thim bal la lo ti ruah mi zong kan thim men ko hna la cu. Cucaah cun minung hi kanmah kan i ruah ning bantuk le mi nih an kan ceih ning bantuk si lo Pathian nih a thim ding mi hna kha kan thim lengmang ko. Pathian nih a tinh ning te khan thim lengmang ko hna. Langak cu thim, langak kong cu research an tuah Facebook zong ka rak tial bang a luan ciami kum saupi si nan i chinchiah ti la ka zum lo. Zei ruang dah langak hi thim ti va vialte lak i a molh cem le a sa nak cem le sathu ei cem mi si. A sa zong ei lo ding kan ruah mi si. A nun zo ah hin a fihnung a din ei mi hrim fihnung tuk kan timi sa ei lo phun va a mui zoh awk um bak lo mi si. A dihlak in nak dia hmur zong nak dia mit zong nak dia mit hmul zong nak hmur sen su si thu zong thiam lo mitlang sui zong thiam lo nak dul pi khin a chuak le nak dul pi khin a thi mi va si. Cu va ca ai thim tikah langak hi research an tuah an zoh an zoh i ani kha va dang vialte nih an tuah khawh lomi rak tuah khawhmi te a ngei cu. Cucu Pathian nih rak thei cu a sermi si caah thei cu. Nang le kei zong hi kei cu zeihmanh ka si lo a zeihmanh ka hngal lo a zeihmanh ka thiam lo kan ti lengmang ahcun sertu Pathian nih a kan pekmi zei kan rel lo hai lo. Bawipa nih a ka hman khawhnak lam pakhat te um ve ko lai ti in Bawipa ka hmang ve ko ti tu kha Pathian nih duhmi si. Kei ka kho lo, kei ka thiam lo, kei ka hngal lo, kei ka tling lo, cu bantuk minung mei ka si ko cu ti ding si ti lo. Langak bak ca ai thim le zei ruang dah langak ca ai thim an ti tikah cun langak lawnglawng nih va vialte la rak thiammi cu ti than tik i a hmur in a dawp khawh lo a suah khawh lomi ah khan tikhur ah a kaan lung a seh i thlak a thiammi kha langak lawnglawng he va lak ah si ti si cu. Cucaah Laiza ca hin ti a than tikah hin cu ti te a hmur i a hei suah khawh lonak hmun paoh khan lung te kha a thlak a thlak a thlak i ti te kha cungah kai i a than thiamtu va a si tiah bird specialist pawl va lei hlathlaitu pawl nih an chim. A pahnihnak ah a rawlṭam tuk cang i khua chungah a lut i mirum milian timi cu khua chungah cun a ngei deuh, a nung kho deuh, a thil ti kho deuh cu tampi kan um ko sihmanhsehlaw Pathian nih a sunpar lianngannak thukpi langhter a duh tikah hin a si kho ngai ciami zong ha thim tawn hna lo. Zeicah a sunparnak lianngannak hi fakpi langhter a duh tikah cun chumkhat te lawng rawl a ngei cang i cu chumkhat te cu an nufa tein van ei i a thaizing cun thih ding tung i hngoh i a hngak cang dingmi dawng te bak sinah Pathian nih a hruai si. Nan ngeihmi te kha ka pe ko u ti. Dawtmi u le nau nan ni chun caan ah kan nih cu kan nung kho lo kan sifak tuk kan bank zong ah zeihmanh um lo timi zong kan um ko la kan lak ah hin a zeitindah kanmah chung nih cun Pathian rian ca le ram le miphun ca cu kan i pek khawh la nan ti ko lai sihmanhsehlaw a um lomi chung tein Bawipa ca i nai pek tikah khan Bawipa kut samh ai thok kha rak si ve. Na kut nai hum deuhdeuh popo cun Bawipa kut kha ai hum deuhdeuh ve. Na samh deuhdeuh popo si cun Bawipa kut kha ai samh deuhdeuh ve. Ni ni chun caan ah sem reng ngai in ka nung la le hitin tin khua ka khang la le ti i kum khat ah voi khat te hmanh zong Bawipa caah tho ve cang ning law tiah a ti ve rih lomi kan um sual si ahcun nihin in thok hna usih. A tho cia thluahmah mi zong tam chinchin thawk khawh zuam hna sih. Zeicahtiah kannih nih kan hummi cu kan hum khawhmi cu a tlawm i a tlawm chin lengmang i buainak lungretheihnak tu kha chuahpi lengmang i kan samh ve tikah Bawipa ca i kan samh ahcun Bawipa kut a rak i samh ve tikah cun kan kut a hmet ngan ai dang tuk. Bawipa kut nang le kei kan kut cu a hmet ngan ai dang tuk. Kan fale thil kan van cawkpiak hna, meithal pakhat, motor pakhat kan cawkpiak hna i inn pa ngakchia nih an van kan len i va hlan ve kan van ti deuh paoh i hi ti thuhnak le tlaihnak fek deuhdeuh an reh tikah khan mi hmai le kan si ngam lo tatawk hrawng kan van si hlan kan ti cu kan ti. Inn pa nih kan hmai kan khap ti lo, len phun minung an si lo kan ti. Lawi si pa te he kha kan buh tlok la kha hi ti hrawng hrawng ti lang kan lawi ta. Amman kan lawi tak bak khan an lawi cang man ha thiang te man i si cang si kan ti zai tin an um na sia he. Nu le pa hmanh nih dah kan cawk piak ti dah lo kan ti ve hna khi aw. Na hawi le hmanh na hlanh siang lo cu kan cawk piak ti dah lo kan van ti ve hna le mah ahcun cawkpiak zong cu a tlaihnak ngei ti lo ca kaan mai seh la. Salong aw pahnih kha khut nai tlaih cang ahcun a dang pakhat van cawkpiak rih ca ka hrawng a hna hrawng ah khan ben ben hau ding kha si cang. Mah kha Pathian nih minung a kan hmuh ning bantuk kha si ve. Nuhmei nu nih ah kan thi lai te si ko le keimah nih ei lo lo ko fapa te zong um fawn ti lo tein aw si ahcun ei ko tiah a pek tikah Pathian sunpar lianngannak cu cu nuhmei nu lungput ahcun ai phuang ti kha Elijah sinah hin kan hmuhmi si. Pathian nih Elijah hmuhsakmi cu mui lakah ceunak chuahpitu dingin kan thlah tikah hin na kut ah zeihmanh um lo, na ke ah zeihmanh um lo, ngeihmi zeihmanh na ngei lo, mangṭam le tlung fawn. Sihmanhsehlaw zeitindah rawl kan pek i zeitluk a ṭhawngmi Pathian a ngeitu dah na si ti a hngalh khawh nakhnga dingah khan tette kha minung ruah khawh lo ning leng bak in a hmuhsakmi kha si. Kha Ahab nih an rammi vialte pumh dih hna. Zohhmanh law Elijah hlan i profet vialte hi dawh anmah Judah siangpahrang hruainak tang an thah viar hna le 17 18 19 kha rel hmanh u. Siangpahrang pakhatnak 17 18 a 19nak ah nan hmuh dingmi cu keimah lawnglawng he a tangmi profet ka si cang ti cu a dang vialte cu kan miphun hawi Pathian thimmi Judah mi lila nih an thah cik mah lawng he a tangmi profet ka si cang ti. Nan duh si le Baal cu zum law law ko u, lungawi ṭawm pungsan um ti hlah u ti cang hna. Ziah Khrihfa kan si ṭung. Bawipa nih hi a ka zumtu nih cun biakinn ah nan tuah awk si, a leng ah hitin nan tuah awk si timi nan zum duh fawn ṭung lo, Pathian le kaltak ngaingai le nan ngam ṭung lo ti he khin ai lo. Na pek ding hnga pe law law, na pek lo sile Baal kha va bia law law ti ve cang hna cu. Mipem kan nih zong kan fian tik cak kha. Tu zong meeting kan tuah la. September ah general meeting kan tuah la. Inn kan sa la kan ti la. Kan fale ca kan ti la. Luchuahnak kan ti la. Zungput zong ah he i hngah hau lo in kan ti, zungput zong kan chap hau la kan ti la. Cu i kan i funtomnak kha Khrih dawtnak tang a si lo ahcun kan i chuah sual rawh hnu cun kan chan hi cu ek ko. I hrimh ṭhannak caan kan ngei ti lo. Cucaah cun profet hnu bik ka si, keimah zong hang ka thah lai ti theih cang cu. Keimah ka thi hlan tal an Israel mi i fiang u. Baal nan zum sila zum law law law. Sernak zong kan i ngei ve law law ti hna lo ti khi sa ko. Nan thi le va thi law law, nan pul le va pul law law ti khi si atu vai tluang te chim ahcun na kik le kik law law, na lum le lum law law ti Laodicea Khrihfabu a ti ve ko hna kha zawn nih na duh lo cu kan chak lak la ti kha kan hlawt ve cang la ti nak kha si. Cucaah cun nan duh si le Baal kha bia law law, nan duh si le a nungmi Pathian ka biakmi hi bia law law ti bak ah khan mipi vialte Ahab nih pumh dih hna tikah khan a chal hna tikah si ahcun zeitin hlak an ti la, an mit au kha phing cang. Baal biak kha le an i nuam ngai cang, an hna ngaingai le nam a ngam fawn lo. An fanu le an fapa kha kanmah bantuk an si ve sual la ti le an phang fawn. Si ahcun Bawipa nih langhnak a chuahpi lo cun si kho ti lo caah Au dih hna u, bal na bal nan pastor pawl vialte kha, bal biami pastor vialte, phundang a bal prophet vialte au dih hna u ti le a pum hna la Ahab nih 350 pumh hna. Kha nang keimah pakhat lawng pei si cu a dang vialte nan thah dih cang hna. Cawtum pahnih kan pe u. Pakhat kha 350 nih that hna seh, can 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 hna seh law raithawinak ah Baal sinah chia ve hna seh. Kei pakhat kai lak la nan nih mi tam deuh nan si that hmasa u can un ti nan lak lan can. Amah cu a hngah hna le mi tam deuh cu zing bak in thla camter hna le 350 nih an cam le chun tiang a zeihmanh cang ti lo. Van lei cawlcangmi pakhat um ti lo. An phung ning tein an profet pawl nih thla an cam i ai phuan lo ahcun kan i at dih la kan thisen kan i chuah dih la tiah an phung ning mi hmai ah biakamnak a tuahmi pawl an si ve cu. Ralṭha ngai in biakamnak an tuah cu tiang tiang cu kan phan la ti ka an theih lo zeidak. I at neu ca ti ve cang hna cu nan phung ning te cun cam riu ca thangpi na au ca ti chalan bak cang hna. Amah kha cu thah ding ṭhiam si cang la ngamh tuk ve cang cu. Mah tikah cun an i at, an i hlep, an thian hna he cun an cam mi zeihmanh chuak ti lo. Kha keimah caw ka thah ve lai ti can biakṭheng chung an chiah sin um pawl nih an bawmh. A kam ah khan kah cham cho u, caw ti toi u, ti toi. Voi hnihnak toi ri u, ti toi. Voi thumnak toi ri u, ti voi thum tiang an toi. A kam ah ti nan kul dih rih. Pathian Bawipa ka bia ka let ka kal tak hlah ka bia ka let tiah voi hnih thla van cam le van in Pathian meiceu cu chuak i alh thluahmah in kang. Tlai dih hna u ti le Judah pawl nih mah bak khe nungmi Pathian cu si cu an van ti i amah le an van zuan hnawh le Baal prophet minung 350 cu an tlaih i tivate an kalpi hna an dihlak an thah hna. Jezebel cu a thin hi van bak an ai sawh ciammam le text message a kuat. Elijah sinah text message a kuat le nazi 24 chungah kan thah la ti. Nazi 24 chungah kan thah lai a ti. Text message kuat ti cu man theithiam ko lamkaltu thlah hna tinak si ko cu tuchun fian deuhnak dingah text message kha rang cem si lo mu. Lamkaltu lakah rang cem thlah la kan thah lai tiah thawng thanh tikah cun Pathian nih cu tluk i a umpinak a hmuh ko nain Ahab le a nupi nih mi cung i an tuahmi vialte a theitu si ti khan a thinphang. A tli i hmunphiah kung tangah a ṭhu. Loneliness, umhar in a um, lungrethei in a um, Pathian na ka kal tak cang ko hi te, a ti. Ya thah ding cun ka kawl cang ko ne ṭung, a ti. A kal ṭhan hlan te ah khan vanmi an van rai Pathian nih a voi thumnak ah cun tho ziah hi ka zawn zeidah na tuah an ti. Rawl lak ei na khual lam tam tuk a hla a saupi rih hi na khual lam ah na celh lai lo an ti i rawl an pek i vanmi bak nih a voi thumnak cun rawl an pek cang. Rawl an pek i ei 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 ni 40 le zan 40 chung ke in a kal i khua pakhat a va phan i cuka ah cun Pathian fialmi rian ka ṭuan ṭhan lai ti thawh khawhnak lungput a ngei ti lo. Muihnak in zaam kha ai tim. Muihnak in zaam kha ai tim i lungkua chungah a lut. Voi tampi cu ni ni chun caan ah hin vawlei ceunak nan sia kan ti ko na tein kanmah lila hi muihnak karhtertu kan si i a ceunak chuahtertu si lo a muihnak chung tu ah a lut chin lengmang mi kan si caan kha prophet Elijah nun hrimhrim zong ah a rak lang ve. Cuka hmun ah cun vanmi thlah ṭhan hna i ziah hika hin zeidah na tuah? Ziah hika hin zeidah na tuah? Tiah an hal i Pathian nih a chawnh i hika in um ti hlah, tho kal, na rak ratnak ramcar lei khan va kir ṭhan law Damaskas lei kha va hoih law va kal. Siangpahrang Ahab ne ah caah hin siangpahrang ṭuantu ding chiti va thuh. Cun nangmah cu khuachia nu dum chuh hmang nu kut cun thi ding in kan siang lo a ti i Enok voikhatnak ah a nung in van ah cawi a si i a voi hnihnak le a donghnak i a nung in van caan ah lakmi cu Pathian caah ralṭha taktak in thih ngam in Ahab siangpahrang a tong ngamtu Elijah kha a voi hnihnak van ah cawimi kha si kha kan hmuhmi si. Dawtmi u le nau hna, nang hi vawlei ceunak nan si a kan ti tikah hin khi thlapa bantuk hna khin ma ceu i tim lai usih. A khi rumro khin ceu ding khin a kan timi kan si lo cu. Langsar rumro hi duh hlah usih. Mi nih cawisan rumro duh hlah usih. Khakha ceunak vawlei mit in Ahab le a nupi nih an kawlmi sawsawh kha si. Pathian nih ceunak a timi cu phayawng dan tiate si khi za ko. Khat ah nungak tlangval an it i zan thlapa tang te ah khuan cuan i pa nih nu kha halmi cu darling arfi hi van ah hin pazeizat dah um hnga tiah na ruah a ti. Van i ka hei cuanh i arfi ka zoh tik khan 5 million million panga tal cu arfi hin um la dah tiah ka ruah ee ti. Mah a haltu tlangval pa kha astronomy mas kan ti lai arfi thlapa le pong a cawngmi si. An nih an cawn tikah vancung ah Pathian sermi thil zeizat dah an um ti le billion billion in pe arfi hi van ah an i chawk lulh le i pah lo te khi Pathian nih khin a control dih hna cu ti. Kan nika zong vulei zong he nika hel thluahmah mi si le oi hla guitar van tum i ṭhan mi na van auh ti nan i zoh hrawnghrang bantuk hin vawlei khi voi khat hrawng i palh si law company rian thok vialte kan i palh dih la, pumh thok zong kan i palh dih la, a lawi le kal zong kan i pah dih la. Kum hi zat Pathian nih vawlei hi a merter cang le voi khat te hmah timing auh rih lo cu. Kan nih cu minute 4 hla kan sak ah voi khat hrawng kan i palh lo ah hin kan siarem lomi kan lawh caan tam tuk cu. Hlasatu pawl hi nan zir ngai hoi le atu cu ka music nan chuah cang le zoh ding um ti lo. Guitar tumtu paoh khi palh paoh va ngiat si le guitar tumtu le holh awk ṭha lo. A tumtu keyboard tumtu palh peng khi pu ding pungsan kan timing au lo te na zo law arfi khi khoika dah ceu? Chun ah maw arfi ceu, zan ah? Ah. Chun ah arfi ceu na hmu bal ma? Ha? Kan zoh bal lo te. Kan nih kan umnak khua hi cu arfi zong lang lo, thlapa zong lang lo, tlang zong lang lo. Khoika kan um zong ka fiang ve ti lo. Arfi cu khoika dah a ceunak cu a lang ti si cu a muihnak hmun ah a ceumi cu a lang cu. Kan nih cu kan innchungkhar ah mui tuk cang kan ti le zaam tak te hna kan lung ah chuak ko cu. Za seh hi innchungkhar kan ti caan um cu. Zei ruang keimah zong innchungkhar kum 20 le kum hnih a dir ve cangmi ka si tikah khin minung sinak in a za cang seh ti van ruah caan te khi um cu. Zaam tak, flight away, chungkhar buai tuk za seh, kan pa buai tuk za seh, kan nu buai tuk za seh. Tunai rianṭuan mi nu kan company pawng hrawng minung an chia kha tuk le muihnak lak i khuasak ka celh ti lo, ka zaam la ti sin. A ceumi cu ceumi sin kan kal ve lengmang cu ho kan va ceuh ti la silo maw? Nika tlan ko ahcun thlapa cu van ve hau maw? Chun ah nika nih ceunak an pek, zan ah thlapa nih mui lakah ceunak, arfi vialte zong zan ah an ceunak a lang ti bantuk khin. Dawtmi u le nau, na vawlei cungah hin ceunak kawl in muihnak ka zamtak la na ti si ahcun Elijah cu a mui tuk cang ka umnak hmun hi tiah Pathian nih cu tluk umpi bu a theih ko natin zam ko ning a ti le lungkua a va kal cu. Inn leng ma mui deuh, lungkua chung? Inn leng ma mui deuh, lungkua chung? A cu hman cu nan ka leh khawh lo. Na hrut tiah le nin nau tat ngaih hoi. Kha capo mu. Muihnak ka huam ti lo timi lungput in zaam kan i timh tikah hin kan kalnak ding kan fuhmi hi kan zaam takmi nakin a mui deuh ti hi chim ka duhmi a si. Dawtmi u le nau hna, zeicah Pathian nih hin ceunak ah thlahmi kan si lo i muihnak chung i a ceu ding tu ah thlahmi kan si. Amen. Keimah cu zeitindah ceunak ka chuahpi khawh lai ti hlah, nangmah kha na ceu lai i a nungmi Thiang Thlarau nih khan an ceuter lai tinak si. Pathian ṭhawnnak thawngin Elijah kha hmul pa, chamsau pa, khuate fa ahohmanh zong nih a chuahkehnak zong theih mi pa kha Pathian nih a auh le a ceuter ko. Ahab siangpahrang hmai ah khuaruahhar a tuahter ko. Ceunak a tuahter ko. Angki zei bantuk.